Sí. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, ya sea en la tierra como en el cielo. Danos nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Déjanos caer en la tentación, líbranos del mal. Amén.